On ne dirait pas, mais je vis avec le diabète de type 1 depuis 26 ans. J'ai été diagnostiquée à l'âge de 4 ans. Et à cette époque-là, à Maurice, on ne connaissait pas bien le diabète de type 1, surtout chez les enfants. Bann dokter inn dir mo bann paran ki enn zanfan pa kapav gagn diabet. Me mo paran inn kontigne insiste, parski dan ma fami, mo papa osi, li ti fek diagnostike avek le diabet. Et ça a été un choc pour la famille d'apprendre qu'un si jeune enfant kapav gagn diabet. Nou pa ti kone eski mo pou ena enn avenir, eski mo pou kapav etidie, eski mo pou kapav zwe kouma lezot zanfan. Me mo'nn kontigne, mo'nn fer mo tretman. Mo ti ena boukou restriksion dan mo lavi. Pa kapav zwe deor pie ni, pa kapav mars pie ni, pa kapav manz gato parey kouma tou zanfan. Ti ase konplike o nivo de lafami, parski mo ena osi lezot frer e ser ki mo paran inn esey pa diferansie mwa ek mo bann frer e ser, koumsi nou sey tou manz tou parey e tou. À l'âge de 14 ans, mo'nn rankontre Ti Diams. Donk, mo paran inn fer mwa rant a lasosiasion de Ti Diams. E la, mo'nn vinn enpe pli fleksib o nivo de fason ki mo viv. Donk, mo ti kapav manz boukou plis de soz e viv enpe plis kom lezot personn. Parski avan, kom mo'nn dir, ti ena boukou, boukou de restriksion. E pou ki mo kapav gard mo bann glisemi stab, donk li ti konplike alepok, parski mem nou pa ti ena alepok bann glikomet pou kapav teste e kone ki kantite nou to de sik ete o kouran de lazourne. Soz ki mo kapav fer ezeman azordi. Avan, nou ti pe bizin vreman al o dispanser ou a lopital, fer enn priz de san sak 2 mwa, 3 mwa, pou ki nou kapav gagn enn swivi. Avek le diabet, mo'nn etidie, mo'nn al liniversite, mo'nn gagn mo degre. Mo'nn ena enn groses en 2018, j'ai accouché d'une petite fille, elle a 3 ans et demi aujourd'hui. C'est pour vous dire que le diabète de type 1, li konplike, li difisil, me li pa inposib. Moi, aujourd'hui, mo travay a Ti Diams et je suis responsable de la communication à Ti Diams. Et je suis très fière de travailler dans une association qui aide les enfants et les personnes vivant avec le diabète de type 1 aujourd'hui. Mo fer sa travay la avek pasion e mo ti anvi ed lezot, parski kanmem mo ena enn long parkour dan le diabet e azordi mo la pou ed lezot a voir que la vie ne s'arrête pas là avec le diabète de type 1. Aujourd'hui, il y a beaucoup plus de flexibilité ki kan mwa mo ti diagnostike e kot boukou dimoun inn dir ki mo pa pou viv lontan, mo pa pou kapav gagn zanfan, mo pa pou kapav etidie. Me azordi, avek le diabet de tip 1, nou kapav fer tousala. Si nou ena enn bon kontrol, si nou ena nou bann swivi, nou fer nou glisemi, nou fer nou inzeksion, nou kapav ena enn lavi, kouma nou apel, normal, entre guillemets, parski nou pou ena touzour enn diferans avek dot personn. Me sinon, nou kapav viv enn lavi avek tout le fasilite ki y a azordi.